Phung kaham jotono haino hai lamsogo ani vlog o. Tini ang duty no bachajak, tamoni hwnmale mamani porikha wngnai tini ni simi. Hwnkhe bini ma kwrwi tini ang no tonwi nani nangonai, bini ma buphuru phaino saimaya. Hwnkhe tangkhe bairo achugwi tong kisa, mama khe bachaya kho. Tei kisa thunai hinwi tongmani, ang bo amse current thangwi rikha, hwnkhe ang thuliya, takhe current phaikha. Haiphano tak thukha hwnkhe tai thoi sisaya wngnai se, hwnkhe ang thuliya. Tabuk baire achuk tong kisa, tei kisa tongwi mui songnai, mulai tongo, mulai baja khaiwi charwi twlang sinai. Miya horni mui tong kisa, hwnkhe mai khe to songna nangglak, mai tongo, hwnkhe muiya chikon chikon tongo, miya ama twi phaimani wathwi bosok bosok, abono hwnkhe sora bai chasinai, mamano school tontwino bazaro habwi sora tubui phaisinai, hwnkhe school ni phai song paisinai muyano. Hwnkhe ang khe to chaya thangnai, ang phungo doi mai se ani chai maya phung aisiri siri, hwnkhe mamano simi no charwi twlangnai, naigana bo mai chanai hwnkhe to mai charinai, chaya hwnkhe Maggi songwi charinai hinwi tongo. Haiphano mulai mui simi no songwi kwlang thangnai. Hwnkhe muiya mui hwnkhe school ni phaiwi song paisinai. Nai tongdi ani vlog no, tini ang tam tam khai phunukgano norokno. Tak mulai mui songnai ang. Tak mulai mui songnai ang, saigana kisa. Bwskango hwnkhe muiya bai chakhai chakha, tini hwnkha hwnkhe baja chanai, bono simi no tin motha twi phai, tin motha 20 taka khe mano hwnwi miya ama. Khe saigana kisa. Bwtwi kisa kisa khaka. Nwng takalani bo ma chakha sabai di, sao sao ma chakha. Motha chikon se se, mo kaisa 20 taka phalogwi miya last bazar ni bagwi tinta 20 taka khe manjakha, hwnkhe twi phaikha. Saikha tei motha wngwi tongkho. Sai tongwi norok. Iko saibaikha, tak suwi songsinai. Iko ready khaibaikha, berman mangnwi rikha, bisi kwbang hwnkhe lomnai se. Swtwi hwnkha hwnkhe mo nokni swtwi hwnkhe bisi kormoya se wng tongmo, kwkharok kwbang rikhe. Songsinai tabuk. Mui songya phuru le pura kwbangma wng tongo, takari thaisa songol pura kisa se wng tongsi, nai tongdi ang phunukgwi tongo. Iko tin motha saimani se aswk se wng se. Ready wngbaikha thangna bagwi. Omo khe mamani bwsala. Bo kwnwi kwnwi ni school o tini porikha tongo, tamjani swi kabono saimaya, kwlaile kwlai se. Cherai rok bo pokjago. Ang nongkhor sinai. Chwng nok nongkhor phai ko. Thangsinai tabuk. Himwi thanglai sinai. Ei cherai buma bai romjakna soya mama bwsala. Himwi thangphano sala bo himwi thangsinai tini. Phaiphuru rikha kai phaisinai. Olomo ma khano. Mama no khe ani ribo se ma rom rwsuna hali. Khitong hai wngwi tongkha. Sati bo twinani, bini bag bo twinani, bono bo romnani hingka hingke kosto wngo rom thokya sati rok hingka hingke ba wngwi thangmani. Nogo sokbaikha, ani mwkhang rok kwchak kwchak wngbaikha pura. Sora pai tongkha. Tabuk sai tongkha, mai chaya hinwi hinmani, cheraino mai tubumani bara chabailiya hingka hingke ang no chawi thangkha, hingke himwi thangkha hingke mo. Muya suwi sora rwgwi nakha tak songsinai. Iko naigana. Kutukha. Thoksinai bahai motom wng tongkha. Muya bo bosok bosok hinkhe bogo bom rijak. Tei haikhe muya songkha hwnkhe mar khe thokjago ang, age ano nana songwi charo haikhe mang. Mamano naharnani thang tongo, tabuk lama o himwi thangnai. Mui songwi tabuk phaikha, sora bai miya songmani thokha. Bati o kisa nawi bachakha, hwnkhe mai kisa songwi kai phaikha. Sok paikha iko. Porikha rimani bwtwi kha ri hinwi swngmani se boi nasigwi swio hinwi sao. Saimaliya bahai khe jani number manphuru si saimansinai bwtwi khe jani rwi phaikha. Lengjakha. Phungo mai kisa chao bo. Sari kaham jotono no taksi bachalaio chwng mai si chaya kho. Diborni school ni phaikha hwnkhe thulaimani. Eko mama. Mwkhwrwi swnai khe bono dud khani kha, school ni phaikha hwnkhe nwngkhe thulaikha mai se kwta khe mwkhwrwi swrangna bagwi koya mwkhwrwi sanai. Beng pasta tongmani mwkhwrwi swnai. Mwkhwrwi swrangna bagwi chalaikha na. Hayan. Thoka thoka. Twi go baikha ta ang mai chanai, ang mamani tam pen kanwi rwkha naidi. Ana ama tubui rwphaimani sikon kha, hwnkhe ang kanwi rwkha bono. Iko chalaisinai tabuk mama khe khangrai bai chana naio, chai tongkha bo. Iko thokjakha khangrai, ang khe chaya. Mai chabaikha, mai chabai se manwi rok huwi ri rwbaikha, wngma thampui barjak manwi humani se. Mama hinkhe thokjakha tini mui rok, mui bo moso riyok khe riliya, mui moso kom khe rikha hinkhe chakha, muya bai sora songmani hinkhe khangrai mama songno aroni sokpaimani khangrai waisa ma chaya khuna bo thoka hinwi chasukha pura, ang khe chaliya khangrai hinkhe. Tini vlog o chwng nuksinai, hwnkhe kwtal video nugwi tongnai rok subscribe khaidi, bell icon sinwi rwdi, tai like bo khaidi, share khaidi, comment khaidi, next vlog nasingwi tongdi, teisa malai phirani tini aswk jora nuksinai, tata.